Juah-juah menjaka lapihan simbadia kan 5 Musa 5. I petumpu si Musa mo karina bangsa Israel nai nina mo tabakalaki. Kene ale karina kakaanggi dengkohkan kene mo pati-patin si kubrekan baindene arien. Guru kan kene mo pati-patin idi, jana sedia mo kene mengulakan ibakin Jehovah de batantang osada perpadanan idalang Sinai. O damanihan bay empung tasambing tapi dekat kita karina sinisen enggo ibas api iba boduleng idinai mengerana ngo Jehovah simbaba dekat kene. Tapi karena bura dan kene midah api, jana oda pang menangkih deleng, nai cender mo aku, tikalai, ikalang-kalang dene, bak Jehovah lako pasakatkan rana, Jehovah bain dene. Iting-tingkin Jehovah mo, aku ngo Jehovah de batan dene, si mengarah kene bungkas i Mesir nai, bekas dene iperhamba. Ulang sembah de bata si deban, pelin aku sambing mo kesa sembah. Ulang gana bamu gana-gana si mencodi, barangkade sambing pe silot ilangit itano en, barang pe sini bagasan lai sini teruh tano. Ulang sembah gana-gana si bagidi kumerna aku ngo Jehovah de batamu, jana oda uwe aku ipacodi mi barang kade sambing pe. Kalak si mergogo ate taba aku kuhukum ngo sohmi pinemparna cundut petelukan deket peempatkan. Tapi masih ngo atengku midah meribu-ribu penemparan kalak si merkelengate midah aku, jana si mengwei pati-patinku. Mandorok dokan gerarku mula mende dalanna. Kumerna aku Jehovah de batamu menghukum barang isa sambing maing melancang gerarku. Pestakan mo ari sabat jana hormati kene moi gabe ari simbadia. Kumerna aku ngo Jehovah de batamu si mendokkan idi taba kene. Kubrekan ngobain dene 6 ari lako mahan bahan, tapi hukum ari pepitukon idi, ari pentadin, si merkedekon baku, Jehovah de batamu ngoy. Hukum si darin kenai sadakalak po dan dorok mahan bahan, barang kene, duka-duka dene, naposon dene, pinakanmu barang kalak si deban si merian ikutamu. Karina naposomu kena mentadi ngo bagi kene sendiri. Enget mo iperhambakin ngo kene pe arnia i Mesir. Nai ipelua Jehovah de batan dene merkita kegugahanna si mehaji. Umarna imo asa kudokken kene lako memestakan ari sabat. Pesangap janah pe edu kene mo baba dekat inang dene. Idi ngo perintahku Jehovah de batan dene. Asa sayurun tua kene janah dekah gulu. Itano si naing berenkanku bay dene. Ulang memunuh, ulang berlangkah julu medem, ulang menangko, ulang kene menghidangkan kata si sotuhu terenget kalak si deban. Ulang kene menaikikan Allah ni dewa. Sapona tanohna sinimbagasna hamba-hambana pinakanna kalodena bak barangkade samping silot bana. Idi mo pati-patin sini berikan Jehovah baindene senderangna merpulung kene ideleng. Tikanna mengerana ia merkite sora merdiung ibas api deket hembun kapal naik. Ibrekan mo pati-patiin idi jana oda ngo si deban memereken
Nai isuratkan mo ipas dua batu tetel, jan ibrekan taba aku. Sinderangna meregolah karina delengi, jana idengkoh kene sora ibas sigelap idinai, roh mo karina pengulu margandene dekat pungkuh jelma terem mendahi aku. Ni nakalaki mo unggoi petarar Jahoba de batanta kehajian dekat kehamuliana sinderangku. Kudengkoh kami ia mengerana ibas api naik. Si dari enggo mo kusaksikan kami megahkan dorong mo kepeken gulu tong jelmai. Kasih penggo mengerana de bata dekat sa. Tapi kasading kena kupehujab kami kesah nami. Ripasan ken api si mahantui mo kami en. Doa tenami matenai ngo kami melaku dengkoh kami ding mengerana de bata Jahoba. Nung mango idah kene lot jelma tong ding ngelu ia mula enggo kesa idengkoh de bata singguluhi mengerana ibas api nai. Kumernai lako mo ale Musa. Dengkohkan mo karina sinidokkan Jahoba de batanta. Nai begahkan mo taba kami. Kada sinidokkan nabamu. Kudengkoh janah kuwe kami. Kudengkohkan mendengkohkan idi. Ni na Jahoba mo taba aku. Enggo kubege kade sinidokkan bangsa i. Janah tuhu mo rana kalaki idi i. Cuba mo hukum dak bagi dikin nemukan perukuran kala i. Hukum dak dipesangap kala kikin na nemu aku. Janah menguai karina patinku. Asa gabi mersenang-senang kalaki. Bak pinamparna sohmi aman sumendah. Lako mo janah doken mo bagendari bangsai balik mi undung-undung na genep. Tapi hukum ko Musa balik nola mo ko janah merian isen mo ko rebak dekat aku. Naing ku berikan ngobamu karina hukum dekat patinku. Ajarkan mo baik kalaki asa iwei jana iulakan kalaki i negeri sinaing ku berikan baik kalaki. Kene ale kakak anggingku uwei kene mo seloh karina sini tenahkan Jahoba dewata dene taba kene ulang lauskan kene agia sada be ibas perintah idi naik ulakan mo karina sini perintahkan Jahoba dewatamu bain dene asan cayur tua kene jana tong merian i negeri sinaing ianan dene bagi mo lebe liasate.